neli Claret Beypi, pini abirta angton pen arju-ik tha. Pirthe keplangcheng pen langdam pulote Honghari adhorom henlo nangkeklangcheng pule pudam seta henone. Bangso Karbi Honghari anim kerim mate cho-arkli chophejo atum ansi jakong horang kachelongji aphan pura Karbi Kurusar Chingrum Amei amahang pathekponsi pini arni an abangke ningkan throksi nangplengtanglo. Bangso aning karong pen kedamtang Chiti niphai 16 arni Diphu rongsopi along kedo Govt Boys HS School pathu aklam along ingdeng throksi KKCA amahang kethek arni talonpon. Bangso ahut KKCA ameiphu Dhonsing Teron kacharipon amei along alohi sarpo aman pen KAAC EM Madhuram Lekthe kachetongdun along Agriculture Board Chairman Monsing Tisso, Karbi Recho Longsing Ronghang pen danglok ke-ongdung atum chetongdun. Ilitum Karbi Honghari atum sitame aphi-ong aphai nang-ongbomsi kenangji. Aphi-ong aphai nangjum-ong abang kali. Lapen ilitum karkli kaphejo ahut abangke hor abang kenangsot puvoiphit seta kurusar atum hor kejun aphai abang pajumhek ra mate hor kejunji pin akurusar anong-e kachepalongdunji aphan abangsi bor-i nangpo pusi manpeng alohi sarpo Agriculture Board Chairman Mohon Sing Tisso pen ningjepon. Kurusar angbong ta hor kejunji akurusar pusi. Hor kejunji akurusar aphan, itum CEM sir, itum Karbi Aron Barim Amei ningkan isek pen kepado, hongni aphong ahut hor kejunji akurusar atum aphan nong-e ti pajirlo. Halaso nong-e kipi along neli ta penang nong-e pajir longlo. Lason athaksi monit abangke ilitum la kurusar do-an chethan chimum bomsi kurusar pusitame itum hor abangke ponchek ra. Tangte hor unje pina kurusar itum nong-e kelong ningje aphan hala abangke bang tina bodi denangpo. Bangso aphi kachetongdun KKCA aro atum armu nangkachetong ke-ongnei lapen kedo kethak kachepangthir mate discipline atum aphan nong-e sitame pi pajirpon. Bangso aphi KKCA atum keklem kedam aputhak sitame epak lokimo sitame kachetongdun alohi atum pen ingpupon. Bangso aphi Board Chairman Mohon Sing Tisso pen pherangke athengno kaningjeponthu, Karbi Aron Barim atum sitame nonke kachingrum adim dolo. Lasi kevangji aningkan ahut abangke CEM Ronghang kipu ateng pen KKCA atum aphan sitame lakh 5 atangka KAAC pen pidunpo pusi ningjepon. Ning karong nai ke lahelo. Itum Karbi Honghari atum tame, mate Karbi Aron Barim atum sitame, nonke ningkan isek pen kachingrum dolo. Achema ilitum langdam sinang. Pirthe kethipe cheng pen, mane monit monit kethipe cheng pen, danglok non puan tame, kedo thip karkli kapejo helo, pirthe along vangbom adhorom ke la non itum Karbi Karbak atum kekroibom adhorom helo. Lasi pini akaprek kaprek adhorom atum ke kachingvai kachingsai do, setame ili Karbi Aron Barim atum ke kachingvai kachingsai di ave, setame non KKCA pen chepati pi ponsi alanglitum non pining an ke ningkan throksi an le tanglo. Lasi alanglitum aphan choro nangji, lason thotsi moning abang ke la-an sose ilitum kadokave tame jakong kepidun pen la-an sose anong angtong basi regi aphan itum bor-idun nang, lapen CEM sir aphan setame phone pen ta nangpudunlo, ningkan isek pen lakh 5 tangka abang ke council pen piponpo pusi CEM sir pangdak ponoi pusi hukum nangpilo. Lasi kepangdak pangdak ponlo, moning pen abang ke KKCA atum anta lakh 5 tangka pipo. News report, KTV News. thekser telam, thekthe tepham pu asar lamthe asonsi lam pu alingle ningje thap aret abangke chokche. Nangli lamthe isi kaningje kechokche pensi nangli chingnang chek ta thek. Lasonsi red light area pulote kachinidam abangke ok kevai kachejor adim pusi chinidam. Bonta Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi along ta palongkli adim along abangke red light area pu jongpon tanglo. Bangso red light area palongkli adim lake kechengsi mate number isi aphan Karbi Anglong chot kalisi Assam chot kali, Somindar adang nongnam kachethang klong Karbi People Hall mate Taralangso adunthu mate number hini lake Assam angkang nongnam kachethang klong ahavar ITI ingdeng kethom mate number kethom lake Lurulangso lapen number phli lake Matipung pusi tokpon tanglo. Puthot arju thusenang, bangso red light area palongkli adim lake kechengsi mate number isi aphan Karbi Anglong chot kali, Assam chot kali, Somindar adang nongnam kachethang klong Karbi People Hall mate Taralangso adunthu mate number hini lake Assam angkang nongnam kachethang klong ahavar ITI ingdeng kethom mate number kethom lake Lurulangso lapen number phli lake Matipung pusi hokpon tanglo. Bangso alam lake Women Karbi Student Association mate amaiphi Dimi Hansepi pen kedamtang Chiti niphai 13 arni pherangke amei kangni ahut alam. Arju-iktha WKSA maiphi Dimi Hansepi pen kaningjepon alamthe. Karbi Anglong mate la Diphu along ke red area pu nelitum karjulo, red light pu hedi nelitum arjulonglo lasi. Number 1 lake Taralangso, number 2 labang ke ITI, lake number 3 lake Lurulangso, number 4 lake Matipung. La number 1 lake Taralangso, number 2 labang ke ITI, lake number 3 lake Lurulangso, number 4 lake Matipung. La jaga phli abang ke so-arlo atum lapusonsi keklem thap, kedam thap lapen mek langno keklem atum dopik pusi non itum arjulong. Bangso along kaningjepon ateng ke palongkli red light lasonsi Taralangso, ITI, Lurulangso lapen Matipung la palongkli along kedo aso-arlo atum abang ke keklem thap kedam thap lapen mek langno asai keklem dopik pusi ningjepo puthot arjusinang. Karbi Anglong mate la Diphu along ke red area pu nelitum karjulo, red light pu hedi nelitum arjulonglo lasi. Number 1 lake Taralangso, number 2 labang ke ITI, lake number 3 lake Lurulangso, number 4 lake Matipung. La jaga phli abang ke so-arlo atum lapusonsi keklem thap, kedam thap lapen mek langno keklem atum dopik pusi non itum arjulong. WKSA maiphi Dimi Hansepi kaningjepon ateng pulote Taralangso asonson aphan nongno kejo lapen la palongkli along kedo so-arlo atum an abang ke kechoklem thap kedam thap pen danglok mek langno no langno kachoklem atum saidelo pusi hokponlo. Bangso aputhak kamunthi dam meme alam abang ke Taralangso, ITI, Lurulangso lapen Matipung malom kedo so-arlo an abang ke ok kevai kachejor atum saidelo. Bangso alam lake WKSA maiphi Dimi Hansepi pensi jongponlo. Lapen Taralangso, ITI, Lurulangso lapen Matipung la palongkli adim abang ke red light area pusitame Dimi Hansepi ahin pen jongponlo. News report, KTV News. Assam Legislative Assembly kilik nangkatebok het ajok rat atum abang ihin chingbedun rup, ihin chingbedun rup apor ahut kedamtang chiklo jonni angbong paplut lepin apor ahut lakha 22 Sarupathar constituency along abang ke BJP asong atum kaprek asong along kachingbedun parlin phitsi theklong. Lasonsi kedamtang Chiti niphai 14 arni lakha 22 Sarupathar MAC constituency APHLC amaiphu Bapuram Terang lapen ari sangho atum pen paterpi ponsi Sarthe Phangcho polling station angkang Sar Rongpi arat atum BJP asong che-osi APHLC along kachingbedun. Lapuson apor ahut Sar Rongpi arong asar pen japon linsi rong isi chingrum pen don 25 BJP asong pen armu aphai bang 38 lapen Congress I pen bang 90 pangrum bang 47 arat atum APHLC alongsi chepa-okdun. Anchot kali si MAC Kadom Terangpi aphan ning kachethe avedet pura MAC Kadom Terangpi arong asar Sarsing Terang sitame BJP asong pen che-osi APHLC asong along chepa-okdun. Pin lapen khei kipupe pin mane ilitum abangke Karbi te Karbi. Ilitum nonke isivet donangpo kali pute Karbi ke kevirlo pusi non khei kachesong alongsi neli non iphi nangchiru philo. Neli pene arpu longnei, ba lason longnei pu aphan kali. Neli ke kedo kethak aphrang phrang ason arling atum nahok le kedam kiju tame man peng do. Nonke pudam melo te sorkar, BJP sorkar nangchelarlo pu pen ke keklem kedam ta manghulaplo. Neli dunjui pen neliphansi longbang meeting nang-ahang pu ta ave, nangparjupon pu ta ave. Non sitame mo la media la phone kelang non an tame mo patheklong nang neli Kadom Baideo arong arong asar matlo. Sitame neli si phone jukuri pen neliphan nangdeng pu ta ave. Lasi neli ning ta kejangje ta do, ning koi ta do. Kelong un thekthedetlo ma. Nangponde nangpondetlo, vo ason nangmeng chek mat sangprot sangprat ta nangrik papran papran ta avedet ke. Nangrik pachom pacham son de neli ta pini pini matha cylinder de tha. Non pen abangke neli ta klem ta klempo, majok le ingbai ta kroi ta kroikrelo. Non MLA abangthu ke ajat pen non majok le ticket jivan tame APHLC paivekpo. Ang pen ke ilitum ladak Karbi mate Inglong aso atum chepaivek nangpo. Neli ke lam ta ningje thekthe sitame lam ningje pensi APHLC anse chepathe pading nang. Pen non majok le ticket ta pahaivekpo pu alam ningje pensi neli lam thing. Bangso armu kachepa-okpon amei along Sarupathar APHLC meiphu Bapuram Terang ahin pen kecharipon amei along BJP lapen Congress I asong pen APHLC asong along kachepa-okdun abangphu bangphi atum aphan Sarupathar committee atum pensi mesen pen dengpon. Arlo Sarthe Phangcho PS, Sarthe Phangcho PS arlo Sarongpi pu arong, arong pen don 25 masi nelitum APHLC alongsi pini nangchepa-okdunpo pusi nelitum aphan nangkehang. Lasi nelitum jasemet pen abangke mei pi lapu ta kali, mei lo alanglitum aphan nangkedeng amei chak. News report, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.